Pedro Acosta hace una pole en MotoGP por primera vez en toda su trayectoria. Ha sido una quali intensa bajo la lluvia ligera de Motegi. En clave de mundial, Jorge Martín sale 11º, la peor quali que ha hecho en muchísimo tiempo. Bagnaia sale segundo, Bastianini cuarto y Marc Márquez 9º porque le han anulado la vuelta que era de pole por exceder los límites de la pista, aunque bastante justito diría yo. Y además es de destacar la primera fila de Maverick Viñales. No suelo hacer vídeos sobre las quali, a no ser que esté en el circuito, pero es que lo de Pedro me ha parecido demasiado. ¿Qué esperas de la sprint y de la carrera?